Leo. Donde haya espacio, busca el espacio más grande. Sí, esto es la cancha. Habla, Leo, habla, habla. Salgan, Fer, salgan. Ahí tírasela. Aguas, aguas, aguas. Muy buena, muy Bien, buena. Diego. No tengan cuidado. Volteando, volteando. Volteando, Diego, ahí. que te saliera. Estabas un pasito adelantado nomás. Buena, Fer. Así, así, así. Otra. No, ¿qué fue? Se está cubriendo la cara. Y lo van a... Ahí, aguanta, aguanta, Diego, espera, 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 espera. No te desgastes. No, está. Buena, buena. Aguántalo, Leo, aguántalo, aguántalo. Ve. Recupérate, Leo, recupérate ahí. Uf. Fuera de lugar, ¡eh! Se lo va a comer. Chele. ¿Eh? No tiene noción el portero, porque si sale bien. Mira, te comí el bueno para que no... Ahí, ahí, ahí. Ahí. Ahí, ahí. Ya se le metió el diablo a Leito, ¿eh? Ya ahorita. ¿Ya lo viste? Sí. Salió bravo, ¿eh? Leo, al toque te metes. Al toque. corres. Al toque corres. Ya, ya, ve, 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 va a botarle. Eso,
Ay, pinche. Un poco más duro y si lo. ¡Rápido! ¡Si llegas! ¡Rápido la carrera! Otra vez. Ahí, hazla. Venga. Sigue. Ahí, ya lo robaste. Sí, Quintero. Dale, Leo. Puta, hasta allá. Ahí, que se acerque, ¿no? ¡Para atrás, Fer! ¡Hey! ¡Dale, Fer! Aquí. Golazo. Ay, Chivote no le ¡Leo! favoreció. ¡Leo! Si te cae directo gol, Diego, ¡Más atrás, Si te cae gol. Fer! Se le pega mejor Leo ahí, más corto. ¡Adelante, Leo! No hay espacio. Está muy pegado. A veces tienen un poquito de intuición. Ponlo adelante, digo, para los dos equipos. Mira, cancha. Atrás, Pepe, déjalo ahí. Atrás. Bien, Pepe, bien. Bien, Atlas, bien. Buena, Fer. Pepe, que le pegue Leo tú. Pero llégala, por arriba. Dale, Leo. Dale. Sánchez, sí. Ahora, entra. ¡Ah! Dije. Bandera. Uf. No lo cargué. No lo cargué nomás. Están 7. Ahí no lo pongas. Son 6 y 7 No lo cargué. ¿Cargué cañón? A ver, ponle en 524. ¿Cómo con el 41 en banda con los papás? Careto, Sí, el último H al finalizar Jared. J-A-R-E-T J H, perdón. Yañez. Y-N Ñ Z al último, Yañez. ¿Está bien? 1, 2, 3, 4, 5, 6. ¿Y el entrenador quién es? Jorge Calavero Pulgar, médico Luis Quintero. Sí. Habla, Leo, Akira. Leo, busca un espacio, Leo, busca un espacio. Yo pensé que me iba a meter 5, ¿te digo? Ojalá y no, ¿ah? No se me cansen. ¿Es pura S, verdad? ¿S o SC? SC. ¿S? Ahí con Quintero. Sí, Leo, me recargo ya, Leo. Bien, Pepe. No más, larga. Son de los procesos de Tepic, de los... No, los procesos de Guadalajara. De la maña. Bien. Corre, Quintero, vete, Quintero, recárgalo. Tranquilo, Leo. Enfréntalo. Ahora sí, larga. En esa. Buena. Bien, Leo.
Ya. Bien. ¡Leo! Bien. No importa. Que no bote. Ahí, en esa, ahora sí. Eso, otra. Larga. Venga, enfréntalo. Déjala ver. Y se la tira larga. Está bien, bien, bien. Ahí está. Buena, buena, Leo, buena. Buena, Quintero. Buena cada vez. Que no bote, señores. Bueno. Gánasela, Leo, gánasela, quítasela. ¡Larga! ¡En esa! Hoy no ponen nada de resistencia. Mira, ¡hey! Te cayó otra vez. Ahí. Vente, Leo. Vente, Quintero. Ahí, Fer, con Fer. Abre, Fer. Mira, abierto. No. Abre. Volteando, Ahí, Mayo. Ahí tenla. está sola. Párala. ¡Ponte bien, despreciado! Ahí irá. Sí, Quintero, ya llegaste. Tranquilo. Porteo. Larga. Sí, Leo. Dale, enfréntalo. Llévatela. Eso. Sí. ¿Otro? Ya, márcale. Buena, Leo, buena. Leo. Ya, por... Miren, chavos. Espérense, ¡ey! ¡Aire! Respira por la nariz, Leo. Ahí dejen el balón. Diego, respírale. ¿Qué fue? Pero así mejor para que les dé respiro, ¿no? ¡Cabeza! Sí, pero ahora sí. Está haciendo condicionamiento, sí. Es el número 1, todo adelante. Así como de eso, ves cuando van a... ¡Centro! ¡Centro! No, va a llegar muy cansado. ¡Eh! ¡A la primera! No, Fer, ahí, pero, dale, ahora sí, se le fue. Tranquilo, cucharita. Pared. Ahí déjala. Tranquilo. A la vez. Medio campo. Mírame, ven. No vas a llegar, córrele. Dale, quítatelo, se va. O sea, si le bota, se lo va a ganar.
Ahí era. Dos. Bien, Pepe, fuera. Fuera, Quiñones. Fuera de lugar, Habla aquí, acá. Trotando, trotando. Ahí, quédate. Se va. Que corra. Buena, Leo. Corre, Fer. Cabeza. Bien, Quiñones. Larga. Corre, Fer. Vente. Quiñones, no venga, Quiñones, allá atrás. Si tú lo sacaste, ¿qué lo vas a ver? Atrás. Dale, Leo. Dale. Ahora sí, tranquilo. Otra vez. Parado. Otra vez, tranquilo. Tírasela. Eso, no importa, ya está bien. Portero, cubre. No, larga. Larga, Pepe, tira una larga. Abre, ya lo viste. Enfrenta. Ahora sí. Eso, muy bien, Fer. Ahí está. ¡Ay, no! ¡Quintero! ¡Ya, puntazo! ¡Quintero! ¿Por qué no disparaste ahí? ¡Vale, está! Bien. ¡Ponese! Larga, Quintero, corre. Quintero, ya llegaste. Buena, Fer. Venga, tío. Tírate. Rápido, antes de que les caigan. Cabeza. Larga. Corre, Quintero. Tíratela, Leo. Ay, botón mal. ¡Leo!
Larga, larga, larga. Póngalo, Fer. A un lado con Fer. Larga. Larga, Pepe. Espera, Quintero, espera, espera. Ahora sí, dale. Sigue, Pepe. Fer. Quintero. Lo espero, pero sí voy. No me lo voy a pasar. Cuando se acerca, entonces sí salgo. Con Quintero. Ciérrate más, Fer. Ciérrate más. No. Cerrar. Quiñones, ¿a dónde vas? Media luna, Quiñones, media luna. Sí, Quintero, pelea. Ah. Mano, Ahí déjala. Adelante, Quintero, tú, Pepe. Quiñones, no te vayas para atrás. Luna por delante y ponte media luna. Ahí. Leo, ven por allá, Leo. Está por allá. Pasa, pasa. venga, fuera de lugar, Ahora, Fer, ahora sí abro. Acá con Leo. Pepe. Pepe. Dale, dale, Fernando. Deja que pase, que pase, que pase. Ven esa, ven esa. Bien, Fernando. Muy bien. Vamos, tira, vamos, tira. Un paso. Ahí, ven esa. Pateala. Vale, buena. Tranquilo. La mano, la mano. Leo, Leo. Oh, ¿qué fue? Falta. No, no puede ser.